صباح الخير الناس الكل. اليوم باش نصلح معاكم اكزامان دو بكالوريا بور لا سيكسيون لتر. الاكزامان تاع باك 2019. الاكزامان يدور 1 heure et demie، يعني عندنا برشا وقت باش يكفينا باش نكملو الاكزامان. باش نبدا في البارتي A. Dans cette partie عندنا البارتي A عندي deux exercices grand A et grand B. نبدأ بالgrand A. Dans un contexte de création de site web, complétez chacune des phrases ci-dessous par le terme correspondant de la liste suivante. Liste شعلنا فيها عندك signé, front page, lien hypertexte, transition, lien interne, page web, bouton sensif, HTML et lien hypertexte. Bon, احنا في الكور نتاعنا مازلنا ما قريناش البارتي front page, la création du site web، لكن نجمو l'exercice هذايا نخدمو. طبعا نشوفو الميثود كيفاش. Bon, la première proposition, là, de page consiste à appliquer des effets artistiques lors du passage d'une page web à une autre. La deuxième proposition est un éditeur conçu pour la création et la modification des pages web. La troisième proposition, pour améliorer le design d'une page web, les liens hypertextes peuvent être sous forme de. La quatrième proposition, une est un document conçu pour être affiché à l'aide d'un navigateur. Le est un langage conçu pour créer et structurer des pages web. Un est une marque qui sert à retrouver une position dans une page web. Enfin, un permet de naviguer dans le web. Si la navigation est d'un site web à un autre, on parle de. Par contre, si la navigation se fait entre des endroits d'une même page ou des pages du même site web, il s'agit alors de territoire. Bon, je نبدو الكلمات اللي احنا نعرفهم سي ديجا قريناهم في الكور نتاع تريتمون دو تكست الوورد. بون، عندنا كلمة سيني قريناها، عندنا كلمة ليان هايبرتكست قريناها، وعندنا كلمة ليان انترن وليان اكسترن قريناهم زاد. بون، سيني سي كوا سيني؟ سيني سي une marque نستعملوها في الدوكيمون. كيف نعمل المارك هذيا؟ ما ثماش حتى ريزلتا افيشي، مي المارك هذيا لواش؟ بور ديزيني انو لوندروا هذا بارتي هذيا اسمها تيلي تيل. باش من بعد كيف نعمل ان لien hypertexte lorsque je clique sur un objet, que ce soit un texte ou bien une image, il va passer vers à cet endroit et signer comme si black. هذاك اش معناها سيني، لكني ما تظهرش. Alors le signer par rapport les phrases suivantes, est-ce que le signer là ما تجيش لا، سي تا سيني لو سيني مش ان سيني لو سيني ou bien ان سيني. alors في الفراز الاولى بالكل مستحيل باش تجي. سيني est un éditeur. éditeur يعني نقصدو به un programme, un logiciel. est-ce que le signer c'est un éditeur? non. alors pour améliorer le design d'une page web, est-ce que signer نستعملوه pour améliorer le design باش المنظر نتاع الباج يكون مزيان؟ لا. une لهنا كيف يحكي avec le féminin. une or c'est un والا le signer est un langage conçu pour créer et structurer des pages web. non. un signer est une marque qui sert à trouver une position dans une page web. Alors le signer c'est quoi? C'est une marque qui permet de retrouver une position dans une page web ou bien dans un document Word. alors كلمة signer باش تجينا لهنا. نتعدوا تو باش نشوفوا الكلمة الثانية. الفرونت بيج سي ديجا انتم قريتوه اون تروازيام اني، وقدرة ربي باش نقروه زاد السنة ان شاء الله، نرجعوا بعد العطلة ان شاء الله ترجع القراية بعد العطلة تو نقروه.
Le front page, c'est quoi? C'est un logiciel ou bien c'est un éditeur qui faut le Word, qui fait l'Excel, qui fait le PowerPoint. C'est un logiciel pour faire quoi? Pour créer des pages web ou bien pour créer des sites web. Alors, front page, c'est quoi? C'est un éditeur conçu pour la création et la modification des pages web. باش نصنع بيه création des pages web ou bien pour les modifier. يعني عندي page web خدمناها مثلا في السيونس هذه باش نصلحوها في السيونس اللي بعدها. نتعدوا توا كلمة lien hypertexte. Lien hypertexte, c'est quoi? Qu'est-ce qui permet de lien hypertexte? على حسب اللي شفناه في الوورد. Il permet de naviguer d'un document vers un autre. يعني كيف نكليك على signer يمشي يحلي un autre document. Ou bien كيف نكليك على signer يمشي بيا vers un على le lien hypertexte يمشي بيا vers un autre un emplacement dans le même document. Alors, les liens hypertextes, c'est quoi? Est-ce que là, lien hypertexte? Non. Pour améliorer le design, je sais le lien hypertexte? Non. Une lien hypertexte me dit, le lien hypertexte, qu'est-ce que c'est un langage? Non, ce n'est pas un langage. Là, un lien hypertexte permet de naviguer dans le web. كيف ما نعملوا recherche في Google par exemple, يجونا دي liens, نعمل أي كلمة نعمل عليها recherche, يجوني دي liens, يكونوا soulignés par le bleu. كيف نكليك على lien يهزني vers un autre document. يعني il va permettre de naviguer dans le web. Si la navigation est d'un site web à un autre, alors on parle de quoi? D'un site web vers un autre site web. Par contre, si la navigation se fait dans entre des endroits d'une même page web, yani en local, en interne, ou les pages d'un site web, alors il s'agit de quoi ici? Il s'agit d'un lien interne. Tant que, si la navigation d'un site web à un autre, vers un autre document, vers un autre document, alors on parle ici de quoi? C'est un lien externe. Bon, je مازالونا كلمة page web, bouton sensif et HTML. Bon. نبدو معناها ساعة كلمة ترانزيسيون سي ديجا قريتوهم انتم اون باوربوينت في التروازيام اني قريتوها زادا كيف في الفرونت بيج كان كفاكم الوقت قريتو الفرونت بيج. الترانزيسيون هو كيفاش نتعدى من باج من اون اوتر باج. هاك لي في اللي يصير في الانيماسيون اللي تصير للباج. اسكو ثم تتعدى عادي والا ثم حاجة ارتستيك مزيانة تخلينا نتعدو من باج لباج. Alors, la transition, c'est un aspect artistique. Alors, la transition de page consiste à appliquer des effets artistiques lors du passage d'une page à une autre, ou d'une diapo في PowerPoint à une autre. هذيك اش معناها transition. هو l'effet artistique اللي تعدى بينا من باج à une autre. حتى في الفيديو كيف نحكيو على فيديو تشوفوا فيديو في التلفزة حاجة ترانزيسيون شنو؟ انه كيفاش كان في فيديو تحرك بها عمل لك ليفي فلو ولا حاجة باش مشى vers une autre فيديو. بون تويكا اش مازال لنا باج ويب بوتون سونسيف اي HTML. بوتون سونسيف كلمة بوتون سونسيف اش معناها بوتون؟ يعني قرص. سونسيف يعني lorsque je clique il va faire un effet. باش يعمل ان ايفي. بون الور لهنا البوتون سونسيف عنده زاد ان اسبي ارتستيك ان اسبي دو ميزون فورم باش يكون حاجه مزيان. اوكي لهنا عندنا بور امéliorer le design d'une page web les liens hypertextes peuvent être sous forme de page web ما تجيش de boutons sensifs. Je mets le note. C'est une page web HTML. Bon, une est un document conçu pour être affiché à l'aide d'un navigateur. شنو هي؟ HTML ولا une page web تتحل بالنافيغاتور. النافيغاتور نقصد بها لهنا مثلا الموزيلا فيربوكس، الجوجل كروم، الانترنت اكسبلورر. هذوما سو سون دي نافيغاتور. شنو اللي نحلوه بالنافيغاتور هذايا؟ هي لي باج ويب. une page web est un document conçu pour être affiché à l'aide d'un navigateur. Je مازال كلمة HTML. HTML هي
جات من كلمة hypertext markup language. C'est un langage. Elle في الآخر هي language. C'est un langage avec des marques pour créer des documents hypertexte. Alors, HTML est le langage conçu pour créer des pages web. وهكا يكون وفات البارتي grand A من partie 1. نتعدوا للبارتي 2. Partie 2, partie Word. La figure ci-dessous représente une brochure publicitaire d'une salle de sport. هذه الفيجور نتاعنا. En se référant au tableau ci-dessous, tableau هذايا, complétez chacune des bulles indiquées dans la figure 1, يقصد بها الفيجور هذه, par le numéro de la mise en forme appropriée. Bon, عندنا لهنا des endroits باش نكملو. 1 عندنا interligne double. Interligne نقصدو بها espacement entre des lignes du même paragraphe. كيف نقول دوبل يعني الاسباس يكون كبير. ملتي كولوناج يعني عندنا دو كولون، يعني كتيبة على اليمين وكتيبة على اليسار، ولا كتيبة على اليمين وكتيبة سونطري وكتيبة على اليسار كيف ما الجريدة بالضبط. الوورد ارت، الوورد ارت هما ان تكست يكون افيك ان ديزاين مزيان. ترام دو فون يعني une couleur ou bien une image d'arrière-plan. Retrait de la première ligne يعني ثم un espacement في البريمير ligne. Liste à piste يعني une liste فيها des points ولا des puces ولا des étoiles. Note de bas de page يعني معلومة موجودة في البا دو باج باللوطة بالكل. Alignement centré يعني أنا l'alignement تاع l'objet نتاعنا que ce soit texte ولا image يكون au centre. Habillage rapproché. L'habillage rapproché يعني l'image تكون لهنا habillage يعني نحكو automatiquement على image. l'image تكون rapproché ياسر للتكست يعني تكون entouré avec le texte. باهي نبدو بالأولى بالكل. لهنا انترليني دوبل. انترليني دوبل مش تكون هذه، باش تكون دون ان ميم باراغراف. لهنا هذايا على ليماج، لهنا عندنا ان اسباسمون تشوفوا فيه كبير. الور الانترليني دوبل تكون لهنا. اون باس ملتي كولوناج يعني عندنا دو كولون. عندنا دو كولون. كان نجي نشوف الدوكيمون تاعي هذايا لهنا فيه دو كولون، عمل عليها هو السامبول هذا. الور لهنا سي لو ملتي كولون. نتعدوا توا الوورد ارت. الوورد ارت كيما حكينا في الكور تاع الوورد انه الوورد ارت سي ان اوبجي يكون تكست يكون افيك ان افي مزيان. هذه هي التروا. انا باهي الترام دو فون لهنا ما نجموش نحكوا عليها بور لو مومون، خلوها للاخر بالكل. نتعدوا لو ريتري دو لا بريمير لين يعني ثم اسباسمون في البريمير لين. لهنا كنجيو نشوف الباراغراف هذه ثم ان اسباسمون في البريمير لين في الباراغراف. الور لهنا سي ان ريتري دو لا بريمير لين. نتعدوا توا ليست ابيس. لا ليست ابيس يعني سيتين ليست. كان نجي نشوف هذا لهنا اليا ان ليست. الور هذه لهنا سيتين ليست ابيس. نوت دو با دو باج يعني عندنا ان انفورماسيون موجوده في البا دو لا باج. هذه سي لا نوت دو با دو باج يكون ديما قبلها ثم ستار ثم ان بيتي نيميروتاسيون. ensuite alignement centré حاجه تكون aligné au centre. عندنا لهنا دارجي aligné au centre اللي سي ديجا عملنا عليها سي ان اوبجي وورد ارت. اش مازال alignement centré règlement et info pratique لهنا. alors je vais mettre alignement centré. نتعدوا تويك habillage rapproché. habillage rapproché automatiquement on parle d'une image. alors لهنا النوف باش تكون على ليماج. كان نلاحظوا لهنا ليماج اللي رابروشي للتكست. توا نمشيو نشوفوا تويك هذه اورير. كنشوفوا لاريير بلان تاعها جاي بالنوار. alors l'arrière plan تاعها اللي en noir. on parle de trame de fond ou bien d'arrière plan. de cette façon يكون كملنا البارتي grand A في l'examen تاع باك 2019.